Nah guys, ketemu lagi ya. Ini kita udah setting. Ini kabel input dari source musik ya. Kemudian ini untuk output ke speakernya. Ini kan kabel power. Nah yang ini saya source-nya dari handphone ya. Saya coba dari handphone. Kemudian yang ini udah masuk ke speakernya saya pakai teleponkan oval model jadul aja. Nah ini juga udah kita tes ya guys, kita coba hidupin. Nah nyala ya, butuh pemanasan sebentar ini. Nah itu udah mulai ya, lampunya nyala ya guys. Nah kita coba tes ya guys. Nah lumayan ya guys, buat nemenin malam-malam atau sambil ngopi-ngopi ini. Ini 63NC Rusia punya guys. Ini 12 AX7 untuk preampnya. Silakan guys. Kita ngeblues dulu ya guys, biar semangat. Peralatannya sederhana ya, saya kabelnya jelek, maaf. Nanti coba kalau ada uang ganti kabel yang agak bagusan. Amplinya bisa dibeli di Tokopedia Matic Phoenix ya, silakan mampir. Lumayan guys, ini single ended. Jadi kabel source ini ke handphone aja guys, handphone. Ini speaker langsung ke speaker nih, RCA langsung ke speaker aja. Udah, tinggal colok power. Kita bisa nikmatin lagu-lagu favorit kita ya guys. Bisa dari YouTube, bisa dari rekaman. Saya cuma pakai handphone aja ini. For a lady, just like
Oke, cukup sampai sekian aja ya guys. Sampai jumpa. Terima kasih.